Manipur Maitai Pangal Clubs Organization Ampakona Sinlangduna Thama Chutna Pangthoknaba Sem Saramba Public Discourse Yektokre Ampakogi President Paumi Singda Fongdorapada Maitai Pangal Singna Maihorol the Gichatnaduna Laklaba Chatnabi Fije Chakcha Wangang Shangang Pumnamak Manghandana Thamnaba Amata Oina Wakal Taminabagida Makta Recalling Our Identity Hybrid Timda Manipurgi Maitai Pangal Taba Kul Singda Chatchatuna Pangthokani Toramba Public Discourse Adu Haukiba Tang Taretagi Manipurgi Oriba Fibam Amuk Hanna Sokshilapana Maram Oiraga Matam Khara Yaithokle Makhatana Oriba Fibam Asi Safaraba Matamda Amuk Thoram Asi Pangthoknanabagidamak Matam Mafam Lepkani Haina Fongdorakli Kasi Manipurgi Tohan ba Hanggang singna kunda ay ba pangalan sila no maruwena sa mga araw pa kuna mo kiba kunda pa ko imagay na kikari mo o jelam san pi jage matudi sa ija kaya Manipur da kunda leta no leta ba Manipur ri ama wa leta ba pangalan singi wa ba to pa chana tangon chana bi ije chache ita yulai kare ile yamba kaya ru mo sinda liba asiga Asidagi kanjana ba amadi Manipur da kunda wa thudagi ngasi phawada lamdama sida lakwa singna kaya bo mayong ya kiba kaya do tungi rol na khangau na mai damakta Manipur ki tongan ba paganda ko kung sida chat na miyang ga khanna na ba amadi ya tamina ro ki thoro mama la ko ta mama ki ta mama asidagi Ogo kane na mamangda lauthokchaki bado ngasi da sai ahum phajal kadawra ba tanbu leita dawa sigo mamada laiwa Manipur gi laibai ta gasira angaudana amuka ina kibam chojal ba ho kiba pang tare ki ahing dari horaga adum laba tawani na thobo amana maram hoyaga mioi manga pibi Angang yang angani amadi amdi makata kata boxinga laiki da mo ko yong amadi niwe ke amana sopan nan giwa dum lo thobo adugi makata tara kada toina nasi da Manipur da loen or situation si hatta wana maram moraga dum lawa ha amatu na pakko kani na la bochagi ba public discourse recalling our identity hybrid in the pakko chakadar ba do Wayakli ba Manipur ki wayakli ba Noen already situation na si Pata na mga moiraga matang khara ito chare hai ba thora masi wayakli ba kiro masi thatitan normal lak ba matang Noen already kiro masi pagala paga atu ba ta pathok chare ni hai na pai tara ki mafamda amakka na pa ko mai ni ki pa si chani ko na pathok kadar ba sunla ba khamare na bi thora masi sai shagi Tauta mati kan biraga lebih pangal samas na ang mga mapatin pang biraga sa yamin na nuna kung haba or pare si hai bagi apil pai tara ki honda pa ko